Ua li cas koj yuav raug luaj li? Raug los raug, zoo nkauj los zoo nkauj, kuv mas nyiam koj kawg nkaus li thiab. Koj puas tau muaj lau tsuam koj li na? Saib koj lub qhov quav seb. Koj lub qhov quav loj tag npaum li no, ntshe koj twb muaj lau tsuam lawm pob. Saib puas muaj qe, puas muaj qe, koj puas muaj qe na? Yog hais tias koj tsis nrhiav qe rau kuv ces kuv coj koj mus ua zaub ntag na. Mus los. He, tsis txhob quaj, txawm li cas los koj yeej mag kuv ua zaub. Koj txhais tau cas no? Koj lam ntaus kuv ua tsi no? Koj pom tus qaib koj yog kuv tus na. Txiv, tub sab twb nyiag qaib os. Tsov tom twg muaj plhus yuav nyiag kuv tus poj qaib no? Koj los ob tug yuav nyiag kuv tus poj qaib na. Tso kuv na, tso kuv na, kuv tsis tau na. Ha, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj xav qhuas koj yuav khiav dim kuv no puas yog? Yog li cas? Koj yuav ua li cas rau nws? Nws tsis mloog kuv hais ces koj yuav ua li cas los tau. Nws pheej tuaj thab plaub na, yog hais tias nws thab koj ntxhais lawm tiag na. Tsis tas piav lawm, kav tsij ua li koj lub siab nyiam xwb los mas. Ha, ntsej muag poj niam ntawm koj, koj xav qhuas kuv tsis mloog paus mloog ntsis no los? Kuv tsis zoo li koj na. Koj mloog nws hais tso mas. Tau, cia kuv mam li nrog nws tham zoo ib yam li tus xib fwb noog nws tus mej zeej na. Koj sim qhia los rau kuv seb yog vim li cas koj thiaj li mus kov kuv tus me ntxhais lub, me ntxhais. Qaib lub pob tw hu li cas no los? Kuv tsis paub ntxiv li thiab. Tus ntxhais los cas yuav ruam xwb nkaus tus txiv thiab lauj, neb ob txiv tub na zoo sib xws ntag neej neb na. Hais tsis le, es nws tsis zoo li kuv, nws yuav zoo li leej twg no? Zoo li koj no los? Muaj teeb meem dab tsi tiag? Nws ntes kuv tus qaib na. Koj hnov lawm los? Koj sim qhia los rau kuv seb yog vim li cas koj ho txhom kuv tus me maum qaib no los? Hais txog qhov ntawm no, tej zaum nej nkag siab yuam kev lawm xwb, kuv tsuas yog lam ntes tus maum qaib no ua si xwb na. Ntes ua si xwb. Li ntawd xwb, nws puas tau muab koj tus qaib ntaus los tsis tau mas me ntxhais? Tsis tau. Tsheej, koj cia li hais thov txim na. Cia li hais kiag los mas. Kuv thov txim os. Kuv thov txim os yawg npua rog. Dab tsi no los? Koj muab kuv hu li cas no los? Kuv hu koj npua rog. Koj hais lus saib tsis tau kuv los? Yog li ntawd koj kom kuv hu li cas mas? Yuav kom nws hu kuv li cas ne? Koj yuav tsum hu kuv ua txiv qhua no. Txiv qhua. Koj ua ntsa hais ntau hwv txaus lawm los? Yog hais tias koj tsis txaus siab ces nej sib ntaus kiag xwb los mas. Ua li kiag. Koj niag tsov tom poj niam ntawm koj. Txiv, tsuav. Me ntxhais, koj tsis pom niag ntsej muag ntev teb ces koj txiv los nws xuas ntiv tes ces koj txiv na. Ua li, zaum no mam ua siab ntev. Tau lawm, zaum no kuv yuav zam txim rau koj, tiam sis lwm zaus kuv yuav tsis tseg koj lawm me ntxhais, tsuag tsuag los wb mus. Nws ua dab tsi no na?